Tabunu khade an sakani. Ngaji ko kaham ke. Hello. Kinarok sa bay tongbay. Ang jasa kepan tongan buin tolan chakan pan nai tongan ekrek pan tongan thore pan tongan nung kisung sabo. Hai nung kita masuk des kasok songsang ni ke boya buta boya bu faing boya ni chot to gusti boya hai fan sungai ne kata kaham kurung da tong bahai tong noi. Ang kaham pan tongan kurung pan tongan nung kita masuk sungna nang khabat nung video khainang ke chupchap khai dita maro an bokrong nosto khai tong. Ungkangka khaili anoro ni bokrong nosto ang bisikok sungkang ke norok lo video nor no yakar kharbai nai sio. Bago norok no bisikok kubang sungi yang tai faidi hinke debra bukak thangle yakar yagra bukak thangoi tini ni video no chengoi relationai. O mobile tam khai ka no borok rong no okra sakra bura saburu chuk cherai khonai jo to mobile bago cover chai thina nai tongbai kha baksa 6-7 pornai cherai rok ke nok rogo blackmail sikhai tongbai khung ku palang mobile maya ke poriya mobile maya ke school thangya rok nei o mobile tam khai ma kalai kha borok rok no sai jilap kori kha Pungai khen si mobile no koprom nai mobile sara borok ni din silai atai sudina thangke bo mobile logi tlanga nang fifu kina thangke bo mobile sudina thangke bo mobile school thangke bo mobile berana thangke bo mobile dukana thangke bo mobile o mobile no logi sikak maya phungtai Tabung ni borok buri kuri tongmano mobile kuri tongmaya tamo bang khasai maya hanai si sabai jotono tamo khasai maya phung borok mobile kuri si tongmaya fu Boisi charai khona yakara chakara pura sabur si rok si mobile rok tuyu hingke bo mobile tuina musung jakhata mobile ni bagoi bo hona ri khata mobile ni bagoi abo ri o abo tamo abo abo na ta soman si bela hinke bo si bang ringa bo mobile ri kha bo chawai khar kha bihing buja semanai bukhna sa sigri lai kha nei borok kya sukalai khena mobile rok man payu na chungke hopung sapung samung kai din ra 24 ghonta duty o thangoi chaya nung ya karoi pen kichik hai phone pen kan ya karoi ri chung ya karoi moso berma kure hai moso berma pa ya karoi se din ra 24 ghonta kam khaioi 122 din ni pore si mobile rok mano lasuk dukhi tai sai chilap kori kha apuro chini bo aporok nanai tongkhang gel kumu ang asuk sosto thai mobile rok si paya nangla khamung kumuino Ungkangka okok rong no saito to ni sino okok rong saito to ni wite alka saito thanglai sinai Oh ya kastir fra. Oi tamo sade Nangan sakana nyamu sungu hade. Ihi ang sakan lai nana muchunge tolan china nana muchungo nung phunung na deba phunung na hanke dadi sari ang samung roko thanan nangwan somoi rong nosta khai diaro Ako ni mokol koto khina sikitong ni do anon taburi kogoi phunugana. buko phunung di phat tamo su kok mang sai tong na sik tong wang mokol kotor khena mokol phili ya khai dakte phunung de ang samung thanan nangu Sindal. Nanga sindal tanya ge. Aw, ang to sindal lo. nung sinalda ambagai no nung suno sak phunung nan rong chauta tolani sakani rok ambagai no ang wan chokoi tongmani tam bo sinalda rok nei itaw ke bo sang no gosika bang sinal nei taw si semano ang ke borni borok kaham ke juno aro khugoi phunung na ni chong tongwan ta ungkhang kha dolrok chung nai lete bono sinal rong ni ulo nai khangke chung chini jatra ro jaglaksi emne bo siang samungo thangnan tongmani norok le abo nai na bo sina singjakna bag rok rita khalai diang nai siono norong ni bagoi tekisan bo kan jatra sa ya phano chogu like comment and share subscribe simi khairi dia no asun hambai to nai lai nai Nangan sakana nyamu sungu. are tama akong no kok bar sung tong sabo takti sung na ke phunok si de tam nung ti cha dab na bo am na sung tong Tong di taw phunugan. Nasi kini senin bagai sini do. Mokol keseng nasi kitong. Nukade. Tabu nukade an sakani. Ngaji ko kaham ke. Nuka. Bukol asuk somoi ni simi ano ring mani bo nai pheri sakani hinoi osuk somoi ni simi amada sakani hin tong angkete alka rok da hanje biang goyam buko rok phunuk tong goyam butai phunuk di mala khangkha nai li atai nai tolani sakani kunu phano ang samgo thangano magana time loss khai ka bo ani phunuk nai nei dolong nukha dana rok bor phunung na noi osuk somoi ni simi ano na siri ton mani yang ke pus phunuk ya biang ulta bulta rok si phunugoi nukha da rok ni sungu ambangai no buri rono puitu kuri ang ambangai no riya bai tongli na le botolani riya noi ang aboni bagani norong sakana le bor hai sinal rok ni na ya ani jatra chaglak nei kolai na la jatra si chali awati si phai rekha
Tabuk tai bahai ke ang samung ke thaman china ba wati si fairi ka hange borok sinal rong nai jatra chali ko pal hai phone station nai lai nai jatra cha sa yang ke di norong bo de borok sinal rong nai nam chung ke faidan logi jatra lai sa yang nai fia Rugda galbrak numero delak karena aku kau cinta borok tabu tam kok satam basa kok sabalang buji hai fan borok tabu tam khai bai tong lai tam khai bai video shoot rok khai la balang nong joto na saimon ha da musu buchul rok waisa thukang ke chakang ke buino phunang nang ti phung norok thulai di chalai di norok ne kebo hinja hai fan norok private channel buino ta phunok di ta borok hai khorok cha khorong ni buri rok ni bagoi ni buri jati rok hamya chaya hinja go bui bai nozor hamya tu na si jago rop tere jago borok hai musu buchul rok no si chikang bu thari pai di likmo buri rok no o dadu punchi je dunia no bol hai ki ya fautui tong nai bini jadu montro ganang la thaman khang ke ang ko buino borok hai buri rok no thapla kobon ma hai ke kobon ri pai khamo hinke tinni video amsuk jora no malai nai ketal video na chajak tongke agina hai no tai tamba like comment share and subscribe rok khai relai dita norok share to khaya no khaya hai bono subscribe simi khai kalang ni kupal jodi norok dati atoi khena video rok nai namu chungo hinke dati 1k subscribe pura khailai di tangoi complete khaya norok atike subscribe khaiyan ke bukha dukhu nango demotivate nungthango video rok sarok namu chungya ambagoi no norok dati subscribe 1k complete khaikang ke ang video dati no tubunai norok ni bagoi asok no hambai hinke thangka do dol rok bai malai nai ketal video o